Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Komrat televizionun kurucusu İlya Anastasov. Zaman hayır olsun sizä, İlya İliç, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz teklifimizi dä geldiniz büün bizim studiyamıza. Zaman hayır olsun. Hem dä ikinci musaafirimiz bu Gagauziyanın yaşlı insannarın asoţiaţiyasının başı Vasiliy Arnaut. Zaman hayır olsun sizä dä, Vasiliy Romanoviç, hem dä çok saa olun, ani siz dä, bakmadan sıkı sizin grafiinizä, büün geldiniz bizim studiyamıza. Saa olun. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Nicä bileriz, 33 yıl geeri ilk sıra çıktı haberlär rus dilindä Komrat televizionunda. İlk diktordu Anna Lebedeva, angısı 1989-cu yılın kıran ayın 29-unda danıştı Komrat kasabasının yaşayannarına islää haberlän, ani çekeder kendi işini Komrattakı televizion studiyası, programa, angısı annadacek olaylar için Komrattan. Neçin Komrattan, saygılı siiredicilär, söleyecäm? Çünkü o zaman bizim taa yoktu respublikamız. Respublikamız kuruldu 1989-cu yılda, ama televizion çeketti çalışmaa 1989-cu yılda. Bu bir büük baaşıştı komratlılara, çünkü ilk sıra çeketti çalışmaa avtonomiyanın baş kasabasında televizion, angısının öndercisiydiniz siz, İlya İliç. Bileriz, ani sattınız Neva maşinanızı, satın aldınız kamera da çekettiniz çıkarmaa görüntüleri. Getirsiniz aklınıza, en ilk ne çıkardınız kamera, hem dä ne soydular sizdä duygular, çünkü bileriz, ani şindi inovaţiya asiri. Ama o zaman televizor yoktu çoyunda. Kamera o sayılardı büük zenginnik. O zaman yoktu kompyuter dä. O zaman mecrabazada bir büük kompyuter durardı. Te ne kadar bütün komnata, bütün o, neşä, bu oda, içeri, hepsi. Ama yapardı sadece tölä iki-üç proţes yapardı. A ilk bän kimi kameraya çıkardım, benim karımı Galina Pavlovnayı, bak, o bilmärdi naşey o, o sanardı o foto. A video bilmärdi tabii. Hepsi insan, bir 99% bilmärdi naşey o. Sandı, ani portret. Sandı portret. Da o deer, maşina neredä, deerim. Bän maşinayı, deerim, sattım. Deer, islää mi sattın bari? Deerim, pek islää sattım. Deer, bu naşey senin elindä, deer. Deerim, bu, deerim, eni maşina. Deerim, bizim eni maşina. Ama çekinti yapêrım, video yapêrım. Da o çeketti lafetmää, nicä sän var cıldı veräsin tölä bir büük maşina. Te bu küçük. Te bu küçücük listä. A bän hep video çıkarêrım. Da sora deerim, gel, açan gerek gidek, koydum televizora, включать ettim da koydum ona görsün. Siiretsin. Naşey lafettik. O tölä şaş oldu, deer. O, bölä iş bän görmedim taa. O yoktur gördü. Biz lafedärdik bunun için, ama bän taa çok, bu vardı benim, türlü-türlü lafedärdik, где-то gittik gostiyä, biz çok, pek çok gezärdik Kulçogol Kolä. Gidärdik da o продвинутый pek neşä bu aparaturada da, o lafedärdik, bu aparatura bölä, bu bölä, bölä, te bunu yapêr, yapêr. A o onca karı o buna seslämärdi, bunnar da o bilmärdi naşey o. Zaten o ilk çekinti video yaptım onu. Mitingleri sora bän çektim. Mitinglerä sora gittim bu kameraylan. Te isteerim taa derindän burada annadasınız. Çıkardınız evdä, naşey lafedärdiniz. Sizin rahmetli Galina Pavlovna gördü bunnarı. Bän dä bu işi bän annêêrım. Sora sizin adımnarınız ileri dooru. Galina Pavlovna, o не то что beendi, o pek büük поддержка verdi, deyni karı. Tutturdu sizi. Bu senin ayledä seni, bu pek zor bir iş, ani sän çekettin bir şey eni. Ani taa yok bir iştä dä bilmeersin, yapabilecän onu, yapamayacan onu. Sän bilmeersin taa. Da o sana te bu ayledä, senin karın, ani isteer seni yardımcı olêr, yardımcı olêr, bu pek büük yardım o. A o oldu herbir iştä yardımcı bana. Herbir iştä. Naşey, biz düşünärdik, nicä bunu, nicä bunu. O, onca bir сооснователь, соавтор, nicä demää bunu, neşä. Bak, o zaman bän pek çok gezmärdim, no gezärdim gagauz halkı. Nicä bän diildim ölä bir şey выступать edeyim, söleyim, ne istediyim. A gördüm problemayı, ani bizä büük naţiya, gagauzlar var. Da Kişinövdan geler, ne söleerlär bizim için. Söleerlär tölä iiri-buru. Biz burada erindä yok bizdä bizim televizion olsun da biz burada sölemää insana ne bizim nesneler, ne bizim içimizdä var. Da bän kalktım ozaman da verdim laf, ani bän alacam da yapacam televizionu. Ondan sora bän gittim bölä bir nesnä, ani maşinayı, arabayı satayım, ne istedim. Ondan sora. İlk, sora, ayledän sora, bän nesnä, mitinglär çekettim. Ozaman her gün vardı. Da her gün bän orada 5-6 saat mitingdä, orada bän üürendim çekim yapmaa, video yapmaa gözäl. Orada hep düşünärdim, hep insannan, kimnän buluşardım, hep sölärdilär: "Ey, sän te bunu, bu mitingi yaptın video, ama sän olsun", gösterärdilär te o releyka, ne anda bu telekanal gider, gösterärdilär: "Ey, sän te orada olsun gösteräsin." Annêêrsın, to insan ne isteerdi, подсказывать edärdi bana. Siz, nicä annaşıldı, yaz zamanında maşinayı sattınız, aldınız kamerayı. Ondan sora kıran ayın 29-unda çıktılar ilk sıra haberlär, rus dilindän, nicä taa ileri söledim. Ama söleseniz, angı ayda çekettiniz toplamaa insannarı çalışsınnar televizionda? 5-6 ay bän gezdim, kendim kameralar hem dä bu ideyalar demää. Da açan bulundu nesnä Anna Lebedeva. Bän bir düün, bir video yapardım orada, düündä dä gördüm onu da bän çekettik lafetmää da, оказывается, o işlämeer bir iştä. Da bän ona yaptım предложение, ani bölä-bölä, dedim, olacek televidenie. Televidenie yok. Kimsey görmedi onu, kimsey. Ama dedim, olacek. Da o ölä dedi: "Hadi, hadi denemää ozaman." Denemää, açan denedik, onda video, как, nicä demää, видеогеничность. А дикторская вот эта вот, nicä demää, акцента никаких, gözäl, pek gözäl lafeder. Rusça, ozaman biz ay gagauzça biz lafedämärdik dä. Bizä şindi dä ölä biraz zorca lafetmää. A bak, her iştä başka türlü lafederiz. A o açan geldi, nesetti, o çok işlär olmardılar. Bak, o bizdä, bendä evdeydi. Bu portyeraları vardı pençerenin, onnar bizdä задний ekrandı. A kamera, освещение, çok uşaklar, ani orada yannaşık, hep kaçardılar, orayı görsünnär, nicä olêr bu iş, ani, işte, bir çekinti olêr, bir video, bir peredaça olêr. Ya, Mişa Vlah oradaydı. O, Mihail Petroviç. O küçüklär tölä dä gelärdilär. Tölä açardılar da bakardılar. Nu, bän açan yapmaa isteyi, onnarı kıladardım. A onnar sora genä gelärdilär. Vadim dä, o taa da küçüktü. O da gelärdi. Ölä şindi görersin, onnar küçüktän, onnar da bu, meraklandılar bu işä. Meraklandılar. Onnar da düşünerlär, nu, как, düşündülär, bunun için bu bölä bir büük iş. Te şindi bän dä düşünerim, deerim, kamerayı aldınız satın yaz zamanında, insannar taa bilmäzdilär çoyu, ne bu kamera. Siz çekettiniz çıkarmaa şindi düünnerdä, insan şindi çeketti sizi taa pek tanımaa. Ondan sora çekettiniz kurmaa, söleyecez, bu Komrat kasabasının televizionunu, çıktılar uje haberlär. Ama da söleseniz, elbetki, yalnız ileri dooru çalışmaa pek zordu. Nicä annaşıldı, ilk kim o geldi sizä yardıma o zaman, o yıllar, bu neftebazanın müdürüydü, Vasiliy Romanoviç Arnaut, angısı Da, Vasiliy Romanoviç büük yardım yaptı o zaman. Studiyada. Te istärdim, Vasiliy Romanoviç, da siz dä getiräsiniz aklınıza o uzak yıllarda, nasıl karşı geldiniz İlya İliçlän, nesoy o sizä annattı, ani lääzım tutturmaa, yardımcı olmaa, ki komratlılarda olsun kendi televizionu. 1984-cüdä, 1900-cu yıllarda biz o zaman İlüşaylän tanıştık. Çünkü o çekettiydi şansora gezmää, çıkarmaa, ileri patredä, sora televiziona. Da onunnan İlüşaylän gelärdi taa, neysä, bizä ili uzun da İlüşa. Gelärdi, gelärdi. Ha, gelärdi, annadardılar. Bän birdän-birä görerim, genç uşaklar geler, söleerlär, onnar 20-şär yaşındaydılar где-то. Bir sıra iki, bän dä çekettim görmää, ani bana da diil pek yakın bu, ani televizion. Zerä, bilersiniz, bizim analar, bobalar buna inanmardılar. Onnar deerdilär: "Ey, bakacan o şeytanı, bırak o televizoru." Televizora şeytan deerdilär. Da görmeyecek beni televizionda, ani bän, çaardıylar Kişinöva beni, görmeyecek, bilirdi, ani bän gidecäm Kişinöva. Geldim, o zaman bütün maalä çıktı, dooru, lääzım görmää, lääzım bakmaa. Da bölä bana da oldu bu pek bir interes. Durêrım lafa İlüşaylan, hem dä bakêrım, naşey taa yapacek, görerim, ani bu genç çocuk isteer yapmaa bu gözäl işleri. Da biz annaşırdık, ani gündüz bän iştä, yok vakıdım, ama avşamnen bana evä gelirdilär onnar. Da biz avşamnen gelirdi İlüşa, gelirdi eşi onun, gelirdi İlüşa Uzun. Dururduk lafa, nesoy, nicä yapmaa, ama problema vardı, ani onda yoktu kamera, yoktu neylän çalışmaa, no ama görerim, ani kendi pek sert çalışmaa da yapmaa, ani yanêr, içi dä yanêr, var interesi. O zaman oldu ideya, ani, no, para bizdä dä kimseydä pek yoktu, ama deer, benim arabamı, deer, alä bän satacam da alacam bir eni kamera, deyni olsun neylän çıkarmaa. Da bän deerim, İlüşa, sän buna gelersin ölä serioz, istäärsin yapmaa bu işleri, sıkma bişey. Arama para, bişey var, araba ver, diiştir arabayı, al bir kamera, bu olacek будущее. Çoyu inanmardı, da bän kendim inanmardım, ne olacek. Ama büün görersiniz, nereyä etiştik. Bak, ani bu çocuk ölä çok işlär yaptı o yıl vakıtlar. Bän söleyecäm, ani 50 yaşına restoranda, neredä bana, bän 50 yılına yaptım. Oraya geldi respublikadan, правительстводан geldi. Geldi председатель район, geldi руководитель предприятий, Komrattan vardı çok. Neredä o İlüşa çıkardı, büün var kaseta, nicä oldu bu büük мероприятие, nicä награждать ettilär beni и прочее. Onun için söleerim, ani bizim aramızda gagauzlardan, başka dildä dä insannarda çok var küçüktän insan, ani çalışıklı, nicä demää, isteerlär что-то, bişey yapmaa. Ama İlüşa da bu, onun yanırdı canı da. Canı da, bilmeerim kim ona üürenci vardı, ani sölärdi naşey yapmaa. Ama sanêrım, ani bu Allahtan, bu anadan, bobadan, ani onda vardı te bu, ani yapmaa da göstermää. Ama naşey gösterdi, naşey yaptı, biz büün dä lafederiz, başka günnerdä gördük televizionda. Da Komratta hepsi biler, bizim yaşta insan, ani vardı bir çocuk genç, Anastasov, bölä ateşlän, bölä душой bu işleri yapmaa diildi kolay da, hem dä çoyu bilmärdi, çoyu inanmardı. Ama te oldu, naşey oldu, biz büün etiştik, var ne lafedelim, var ne sevinelim. Ama siz kendiniz inanardınız mı, açan İlya İliç yaklaştı sizä yardım için, ani geçecek vakıt da o çıkaracek sizi dä, söleyecek sizin yıldönümünüzü? Yok, bän sizä söleyim, Polina, birdän-birä bir-iki yıl da ölä bän sanırdım. Nu, nicä gençlär, bilersiniz, bän gördüm çok bana, bän aklıma getireyim Valkov Andreyi. O işlärdi заведующим нашей сельхозтехникада, o gelirdi bana da, nicä insan gelirdi, o zaman zordu beklemää, priyomda. Bän göreyim, bu çocuk genç, ölä isteer, bän çıkêrım ona, deerim, naşey sana lääzım. Bana te bölä, bölä Çebotar Pötr İvanıç vardı, taa управляющий. Dedi, durma orada, gel buraya, naşey lääzım, te bunu, ha, yardım edecek. Bän bunnarı unuttum, ama şindi aklıma getirer Valkov bana, çünkü vardı o vakıtlarda, büün dä var genç uşaklar var, ani çok gözäl işlär yapêrlar bizdä. Moldovada, Gagauziyada. Büün dä bizdä var çok, çok uşak, çok ölä ani yazêrlar dildä ingliz, немецкий, русский, турецкий, var çok uşaklar, ani pek грамотный da savaşêrlar yapmaa, ani bizim gözäl olsun bizim Gagauziyamız, bizim respublikamız. Burada isteerim çizgilemää, ani Vasiliy Romanoviç çalıştı neftebazada 40 yıldan zeedä müdür. İlya İliç, yaklaştınız Vasiliy Romanoviçä, tutturdu sizin ideyanızı, yardımcı oldu. Söleseniz, ne kadar sık siz gelärdiniz taa yardım için? Diil sadecä söleyecez fikir tarafından, ama lääzımdı başka yardımnar da, finans tarafından da. Lääzımdı, ama o gidärdi, bizim bu iş, bu televizion kurulmak, o gidärdi ölä te, sıra-sıra. Adım-adım. Adım-adım, da. Bak, ozaman vardı mitinglär, hem vardı bizdä pek çok gidärdi, toplanardı, topluş olardı. Bizim deputatlar всех уровней, onnar toplanardılar da biz orada ekranda gösterärdik. Naşey da biz, yok, burayı gösterämärdik. A burada ekranda genel gösterärdik. Burada bu kinoteatrda oldu bölä iş, sora oldu, nestä, DK-da oldu. Biz büük ekrana bölä koyduk, ani görsünnär insannar. Sora bizä var bu, bizim bu hem drugumuz bu Stepan Piron. Stepan Georgiç. Stepan Georgiç. O zaman bu komsomolskiy organizaţiyalardaydı, onnarda vardı Bucak, klub Bucak, ne sölä, sölärdi. Biz orada, bän açan onunnan dela ettim dä, oldu предложение yapmaa telestudiya Bucak. O taa ileri nekadar TV Komratta. O telestudiya Bucakta bizä verdilär bir помещение orada podvalında. Orada biz yapardık тоже işleri, iş yapardık. Sora, ondan sora bizä nesetti oldu bu, поближе познакомиться olduk, bu Stepan Vasilyeviç Grozdev. Grozdev, da, o первый sekretardı. Ama lääzım ona vermää должное, что верный народ, гагаузскому народу такой, как бы сын. Da o pek çok yardım etti bizä официально biz çıkmaa по документам, bizä o zaman vardı türlü-türlü organizaţiyalar, ama biz, bizim уровнядän biz onnara çıkamayaceydık, hem dä voprosu ne istämeyeceydik, решать edämeyeceydik. A o yaptı, ne istä, benim önümdä, bän gittim, o Kişinövdaydı, bolniţadaydı. Da gittim orada, da orada bolniţadan 2 saat zvonit etti. Naşı, kiminnän lafetti, bän orada bilmeerim hepsini, ama sora bana söledi, git ministr Гостя радио Молдовы, Usatый. Git, o seni bekleer, al te bu bumagaları, git, o sana подписать edecek. Выход в эфир. Da, da, da. A bu pek büük, bir büük işti bizä. Bak, bän istärdim законно yapmaa. Var nicäydi almaa iki Bucaktan, iki omonoveţ, da gitmää orada koymaa o kasetayı. Nu, istärdik, biz нормальные, мирные люди, как istärdik, olsun законно. Onun için, nestä, bizdä oldu ölä, ani, nestä, ilktän Kurçoglu Nikolay, sora geçtik burayı, nestä, da pek çok insan, bän isteerim, ani insan, beki bän bir kimsey için söleyämedim, annêêrsın. Siz beni afedin, pek çok insan. Bän o zaman gezärdim, bendä vardı energiya, bän o zaman gezärdim, her iştä konuşardım, lafedärdim, sölärdim, te yapacam televidenie. İnsan, nu, mayıl olardılar. Da pek çok yardım etti sora te bu komsomolskaya organizaţiya, bän unuttum bu bir karı orada, bu kız da o zaman. O pek çok kaçtı, gitti Smolevä, gitti başka organizaţiyalara. O gezdi burada, ani te televizionu lääzım biraz yardım etmää dä. Onnar o zaman biraz para toplandı orada. Ani, a biz, bak, biz çekettik biraz büümää, oldu, taa insan aldık. Bizä taa aparatura lääzımdı. Da biz, para naşı geldi, hepsini biz aldık, nesettik da biz hazırdık. Da 29-unda biz çıktık первый peredaçaylan. Но bir yıl до этого, nicä verdim lafımı, lääzım da yapayım. Bir yıl до этого bu kaçınmak hepsi o kadar oldu, o kadar sobıtiya, o kadar insannan bän konuştum, lafettim, nestä, beni afetsinnär. Beki geçti çok vakıt, beki tölä unuduldu, beki bir şey unuduldu. Bak, nestä, bu var insannar zvonit ederlär bana. Ey, İlya Cuma, te biz o zaman te bölä yaptık, ölä, sän unuttun sän. Bän deerim, afetsinnär beni, yok nicä bän getirämeyecäm aklımca hepsi. Hep, pek çok insan, pek çok. Bizä, bän hepsini даже bilmeerim, kim işledi televizionda. Tutmêêrsınız aklınızda. Da, ama açan tölä görerim, a, deerim, da işledi. Neçin deerlär, herbir adam lääzım tutsun kendi lafını, siz o zaman neetlediniz, ki bizim Komrat kasabasında çalışsın televizion. Siz lafınızı tuttunuz, bunun için bir ayırı saa ol. Ama, Vasiliy Romanoviç, ne isteerim sölemää. O vakıtlar, 33 yıl geeri geler sizä genç çocuk İlya Anastasov, angısı düşünmüş açmaa Komratta televizion. Sizin, elbetki, nicä başkaların, nicä dä sölediniz kendiniz, ani inanacınız gelmärdi, ani çalışacek o televidenie. Söleseniz, siz ondan sora, nicä çekettiniz yardımcı olmaa, ne zaman ilk sıra koştunuz televizionu hem ne gördünüz orada? Bän isteerim sölemää bunu, ani çok sıra lafederlär, ani televizion bu gözlär hem dä kulaklar, ölä mi? Dooru. Ama bän söleyecäm, ani İlüşada var hem göz, hem kulak, ama var fikir. Fikirsiz bunnar olmayaceydı. Gözlär görer, bunnar işider, ama fikirdän bu çocuk yaptı, ne var, ne oldu büün bizim televizionda. Pek dooru. Da onun için bän neçin onu çaardım, açan bana 50 yıl oldu da çaardım bütün respublikadan da, buradan da bizim öndercilär, öncä руководители. Öndercilär. Da ilk sıra çıkardı portretä, o televiziona, naşı oldu, orada diil 1 saat, ama oldu bir 4-5 saat. Da bunun için dä bän büün, siz beni teklif ettiniz dä bän, yoktu pek vakıdım, ama geldim, söleyim, insan bilsin. Ani o, İlüşa dooru söleer, ani 90-cı yılda o, bilersin, öncä karımca kaçırdı. O, burayı, o, bän tutêrım aklımda. Da dooru söleer, hepsinä beki yok, ama naşey çıkardı, insan çoyu seftä gördü. Ani bilmärdi naşey televizion. Büün hepsi alıştı, uşaklar da söleer, sakınmêêrlar. Ama o yıllar sakınırdı bizim yaşta insan da. Zerä seftä çıktık da bilmeeriz, naşey dooru söleyecez, naşey diil dooru söleyecez, utanırdık. Ama hepsi bu naşey oldu, ne için biz büün geleriz televiziona, nicä demää, bol, свободно. Pak благодаря Anastasov İlya İliçä. Hep kadar soruşum kaldı benim, ona siz cuvap etmediniz. İlk sıra koştunuz o yıllar televizionu. Ne gördünüz? İi, bän, sän bana sordun, bän şansora unuttum, zerä bän her gün onunnan biz buluşurduk. Bän dä söledim, ani avşamneyin bizdä o пятиминутка. Ne oldu, naşey lääzım yapmaa, nereyi gitmää. Çünkü bulurduk transport, benzin lääzım, bän yardımcı olurdum. Deyni gezmää dä bän unuttum şansora bu. Çok işlär unuttum. Hem isteerim sölemää, biz, bän deerim, İlüşa, zerä neçin o küçüktü. Da biz olduyduk pek yakın, nicä kardaş. Da çok vakıt eşinnän dä bir erdä buluşurduk, çok işlär yapardık. Sora bu 2000-ci yıllarda mı, bu yanı biz biraz buluşmadık. O gitti, ne yanı gitti. Da şindi genä çekettik tanışmaa, buluşmaa. Da aklıma geler, ama var işlär, ani unuduldu da. Ama tabii isteerim sölemää, ani saa olsun. Ani bu işleri o yaptı da büün bizdä var bölä televizion. Ani biz göreriz, diil taa prost, ne kadar bizim respublikamızda, Moldovada. Dooru söleersiniz. Şindi buyurunuz. Da biz Vasiliy Romanoviçtän, sizlär annayasınız, ani o vakıtta o bizdän büüktü. Ama o высшей категории менеджер. То есть biz ondan üürenärdik. Пунктуальность. Bölä, o beki unuttu, no biz, gençlär, seslärdik. Da üürenärdik ondan, ani nicä bu, nicä bu. Bak, onda şkola büük. Da biz gelärdik avşam üstünä, lafedärdik da впитывали, üürenärdik ondan, naşey, nicä lääzım bizdä olmaa. İlya İliç, bän sölärdim, neçin zerä bän üürendim başkalarından, ani погрешность, yalan olmasın. Söledin, bunu cuvap yap. Da naşey biz lafedärdik büün, da sabaa lääzım, biz onu lääzım yapmaa, da avşamneyin sölemää yaptık. Ama aldatmamaa, tutmaa lafını. Tutmaa lafını. Bilersin, insana ölä. Naşey da bana çok geldilär, sordular da işimdä dä. Varsınca bän söleyim, yardımcı olacam. Yoksınca bän söleyim, olmayacam. Ama aldatmêêrım. Onun için dä bän 40-50 yıl Komrat içindeyim. Bän bilerim, ani yok büün adam bir, ani desin bana, sän beni aldattın, ili sän bana naşey söledin, ama yapmadın. Bu pek paalı. Bu büük esaplı, hem siz korudunuz büünkü günnerädän, bu çok eder. Ama da isteerim, İlya İliç, siz taa birazcık derindän açıklayasınız, çünkü çok esaplı, taa bir şey söleyecäm, Vasiliy Romanoviç. Neftebazada çalışarkan, elbetki, petrol malları elindä, benzin dä, süreden yardımcı oldu benzin tarafından. Getirsiniz aklınıza, nasıl olardı bu işlär? Bän ozaman arabaylan pek çok lääzımdı gezeyim. Bak, bän sattıynan bu eni maşinayı, aldıydım kamera. 2-3 ay bän gezdim ölä taa yayan, ama sora aldım bir ucuz maşina, bir ноль первый. Ani olsunca gezmää, istetmää. Da Vasiliy Romanoviç o безотказно, o bilärdi, bu для дела. Biz dä onu подвод etmedik. Annêêrsın? Ani işte, naşey lääzımdı, o, nu, максимально, максимально oldu yardım, максимально. Bu büük, pek büük, важный yardım. Birazcık taa ileri sölediniz, ani sizä yardımcı oldu yıl günnerdän taa Nikolay Konstantinoviç Kuyçoglu. İsteerim genä bir daa da birazcık taa geniştän annadasınız, nesoy yardımı verdi bu sizä, Gagauziyanın Halk Topluşunun eks-deputatı. Nikolay, o винодел по образованию. Ama bu aparaturada o prosto o vakıtlarda, bän düşünerim, ani büün dä o biler, ama o vakıtlarda o prosto professor, nicä demää. Bizä naşey lääzımdı video, o buldu. Onun arabasınnan gittik, aldık Odesadan. Sora bizä lääzım oldu специальный videomagnitofonnar. Ani orada lääzımdı olsun, onnarda качество, дрожание olmasın на стоп-кадре. A bölä prostoy bir videomagnitofon vardı, taa var nicäydi bulmaa. A bölä ona hiç yoktular. Neredän bulardı onu, neredän getirärdi, bilmeerim. Ama o bu aparaturayı, o pek çok oldu ölä, ani yaptı, da verär, o açan gördü, ani o iş gider, o daje verärdi parasız onnarı. Da beklärdi, beklärdi. Bän ödeşärdim taa sora, ama bu bir büük iş, açan sana verilär da beklerlär seni. Senin işin gider. Ona büük почёт, ondan çeketti bu, ani var nicä yapmaa bunu. Bän seslärdim, ani bu kamera bölä, bu bölä, bu te bölä efekt, bölä efekt. Bän seslärdim da ondan bän topladım, ani bunu var nicä yapmaa. Televizionu var nicä yapmaa. Tehniçeski. Çok saa olsun Nikolay Konstantinoviçtän, yardımcı oldu sizä kendi vakıdında. Da, da. Ne isteerim sölemää, artık 33 yıl çalışêr televizionumuz. Ne var nasıl söläsiniz, Vasiliy Romanoviç, büünkü bizim çalışmamız için? Angısını biz götüreriz o yıllardan büünkü günnerä? Bilersiniz, bän küçükkän çok kliseyä giderdim. Da tutêrım aklımda, hem dä sora da çok popazlarlan tanışêrım, Vladıkaylan, Anatoliylän, Vladimirlän, hepsinnän tanışêrım, çoyunnan. Da görerim, nesoy bu adamnar götürerlär bu işi kliselerdä. Bän onu сравниваю журналистов вашей ГРТ. Te bän söleyecäm sizä, bän sık gelerim burayı. Bän görmedim burada biri lafetsin büük sestä, küsülü. Sansın onnar bir mamudan. Hepsi ölä akıllı, ölä lafetlär. Bän annêêrım, ani popazlar üürederlär bu etika. A jurnalistleri, bän bilmeerim nicä programalarda, onnar hepsi nicä bir, вежливо, красиво, приятно. Onun için dä bän açan bana çekileydi burayı, bän желанием geleyim. Zerä bilerim, ani burada bän kabledecäm kendimä, nicä dedim? Balzam. Da, dooru. Onun için isteerim büün sölemää, пользуюсь тем, что даже, ani ya iki gündän sora, bir gündän sora Eni yıl, kutlêêrım hepsinä, hepsinä söleerim saa ol, saa ol. Bizdän öncä bän söledim. Pek çok genç uşak var, ani yardımcı olêrlar bizim devletä, bizim avtonomiya. Nicä o vakıtlar 40-30 yıl geeri İlya Anastas oldu, büün dä var, çok var. Var bir boyu sakınêr, utanêr. Ama diil lääzım utanmaa, diil lääzım sakınmaa, lääzım gelmää, sölemää, buluşmaa. Biz beki şindi taa az annêêrız bu işleri. Ama bizim ardımızda da var büük opıt, biz olarız bir yardımcı hepsi genç uşaklara. Çok saa olun, ani methedersiniz bizim işimizi. Biz dä savaşêrız yapmaa kendi işimizi kaliteli, nicä göreriz, doorudan, aslıdan çıkarmaa da insannara göstermää, görsünnär, ne halizdän olêr nicä bizim avtonomiyamızda, nicä Moldova devletindä, nicä sınır aşırı. Ama da, İlya İliç, sizin diil kolay işinizi hem dä büük yaptıklarınızı gagauz halkına esaba aldılar Gagauziyanın öndercileri. Avtonomiyanın başkanı İrina Vlah baaşladı bu yıl sizä Gagauz Eri ödülünü, angısı büün o sizin boynunuzda asılı. İstärdim, söleyäsiniz, pay olasınız bizimnän, asıp onu boynunuza giydirip, ne duygular sizi kaplêêrlar? Nu, açan sän işledin, yaptın işi, tuttun lafını, ama açan da başkan, parlament Gagauzii, bän söleyecäm, ani burada bizdä bu televiziondan da hepsicii kaçındılar burada, müdürü dä, bizim, neysä, sovet, neysä, oradan da kaçındılar. Bak, bu büük, büük bir iş. Onu bän diil lääzımdı yapayım, bän onu yapmadım da. Ama onnar benim için onu kaçındılar da yaptılar, saa olsunnar. Başkan verdi bu medali. Hepsi orada трогательный, gözäldi hepsi. Orada vardı taa insan zal içindä. Bän almadım laf söleyim bişey. Söledim, pakıca yaşasın Gagauziya. Ama burada lääzım çizgilemää, ani 2014-cü yılda Gagauziyanın başkanı ozaman Mihail Makarıç Formuzaldı. O da sizä ozaman baaşladı Mihail Çakirin adına genä üüsek ödülü. Bu bitki Gagauziya gün-gündän programası, angısını biz bu yıl yazêrız. Paalı musaafirlär, sizin büün var kolayınız kutlayasınız gagauz halkın, Moldova devletin hem dä bütün dünneyin yaşayannarını gelän Eni yıllan. Çekedecez sizdän, Vasiliy Romanıç. Bän isteerim kutlamaa hepsini insanı Moldovada, bizim avtonomiyada, Gagauziyada. Hepsinä saalık, kısmet, annaşmak, hem dä aramızda olsun annaşmak. Bän dä kutlêêrım bizim televizioncularımızı, bizim insan Gagauziya, hepsi insanı Gagauziyada. Bu yıl, ani geler, olmasın taa haaris, ne kadar bu, ani gider. Bän ölä söleerim. Lääzım bakmaa, kaybetmemää Gagauziyayı. Bak, biz onu ozaman kaçındık, kurduk. Ama biz, vakıtta bizä uje geçti uje. Bizä var gençlär, onnar tutunsunnar da kaybetmemää Gagauziyayı, kaybetmemää, ne var bizdä şindi. Bak, bizdä çok nesnelär var te burada küülär, yannaşık bizimnän. Yani moldovannar yaşêêrlar, onnar bizä, nicä demää, biraz завидовать ederlär. Çok görerlär. Biraz, nu, çok beki diil, ama biraz завидовать ederlär. Yani bizdä bu, bizdä o. Onun için bän kutlêêrım hepsicii bizim insannarı Eni yıllan. Saa olun. Biz dä, Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmannarı, kutlêêrız hepsini gelän 2023-cü yıllan. Dua edecez, ki dünnedä olsun usluluk, güneş şılasın herbir ayledä, kaavi saalık, ii bereket hem dä sade ii haberlär. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında, ama taa bir sıra isteerim sizä sölemää, ani büün bizdä studiyada bulundular paalı bizim musaafirlerimiz. Bu Komrat televizionunun kurucusu İlya İliç Anastasov. Çok saa olun taa bir sıra, ani katıldınız bizim programamıza, hem dä Gagauziyanın yaşlı insannarın asoţiaţiyasının başı Vasiliy Romanoviç Arnaut. Siz dä çok saa olun. Saa olun siz dä. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan, gelän 2023-cü yılda, ko 2023-cü yıl hepsi aylelerä getirsin kısmet hem dä ii başarılar. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında, yortucuk kutluca olsun.